rasa camera mau kaham ke rom na ringnya. Tapi besok kaham ke tisana se nai like ko. Lang zati sa. Rokoi buti saya naik ka, bolong buti saya naik ka. Tapi besok kaham ke tisana lo. Ya mau kaham ke tisadi. Ang saya malah tanya ke. Hi tesa do hi. Tesa. Ah hari dok. Naithakti nung tumasya. Ono khungba ang simi dangsi phungai kheno angno songjangnai angno pharjangnai angno sujangnai hamjungmani bo ta yoglang liya Ai, tama aja rom noko kredi ba. bono nogo tongnani phungai je nokhor thangbai mani nogo tongbai ba tabo asuk sajugui thangka ang nijono songoi nijono tabo khugoi joto ready ta phon chokba beya khoborok nono na hai family an kepal la hamni ya kepal Oh, mau beri bata mana mau jual jatuh. Mau cero kau tak mau kasihan tak ba? Hah? Kai dika, hamzek mangka, bunga bagi saya yokna musung jago. Oh, bikin tu iba bawa yang baru punggro kau angkor tang bo, hah? Sele tongman iba kai dika sudah serang nama ba? Tiap si sele hake berle tong bersa. Ay kau bunga kanon pai tong hata tahu. Samung pai lengkap kon jual naik bele. Oh, apa kar pele kahai dah? Ayang nama mamu song tonja, thangsa lagi di, leng kana. oi babu yang phagela Tamu ma, tam sade. babu norok sal phai ka hangke gori video rogla khaile huno rangla busuk man maya ang bo kisi chale nogoni samung rok chuba jangna muchung bele ang bo Norok tam si tabung ni jora rogo. Buitai bu bihik bisa gelang rok si joton rilo khai tongbai video khai tongbai blasa. Borok ka mai mi kisa sungsog ya abno sudah setei nai kok borok kai abno si bang nai. Ang ateng kan jaza gyang. Tasri ang kname ya. ikong tabuk sakaba angno jali ang khata ang bo hamjug romang kha kisi sa yogna muchungoi abona samase bor stai bo sajagya Tam sasa nama. Tam sana nih borok ba. Bor kita bawa kisah miseris kema sudah naik malia. Buku sagilan nogo babu sung saya kuno pana. Buile rang rok siman tong bai kha seng le ni ne ama hinma bai no abo bukharo ging bo jagoi kuno pana khaimia. 어쩌라는 제 식구나 사디 다 영랑리야 제 양로 안 khai dai Pai nung bing thako oh orda. Pai yang khagala. tamu Sino hamjuk batam abo. Bekra tongba bosilia. Bekra juk tongba bosilia. Hai se bisama koilik jak bole mobile thajan hawo. Tamung bai khau chero ha tamung bai khe. reels khai po reels angno na saya deba tam sangno na tabuk nu khana bele ang sasung na khai ma tongo borong no daily na ang mangstong songwi chari jangnai bongni kamla sung shuwa ang Reels. Tamo cherong sago bo tamo mutai kobor de hap ka ha. Mutai kobor hama hai kya bo tamo bo. Hai se masalai tong bla bo. Kom se kom bekra nok bisingo bekra tong abo to khel khainang ble. La bla silia ki bikiri lia tang cherok tam haing bai khabo. Omo Tamai no ringi mas sakra sinayang nglak aw nung sawile ringnai khaborok o sarai bo amti no bihingni lama ro rugi thanga bo tabu Wah, accident sing lai ukhapu. Akon tam le accident ning ya tong nai ba, ha? Somdin che, gari,
nahalayo chalaklayo yang kari reng ya license tong kru ô chăm ơi ô tam sa sức sayung gol apa hai jamai abo biang ni sawa suk sanjarago hata guja ô chăm nin ro kisa samung nangai bazar phaite hap thangan hin phaiman che asu phadi jamai Kamorok bahai ba jamai asuk sanjarago ba tak tam hin sasine no jamai ang babu sakai test te kasi bile tam hima kokse jamai abo tam khabe jamai ang manin chari na hamduk langi ba test te kasi bile ani nogo je thangpani kebeng tongmani kosong si khailiya je nin jamoi jingman khaijang phungo bo bon aichu basai mamui songjang nai mani khunei bo bon hojang nai nogo bon pharjang nai nin chare ba tamabo kebeng tongmani kosong khaina ringliya bo ha ang ba kisa su yok no hni nin chare no kai bile ani chare ba nin chare no kai mani ba nogo buri busa krei nin jamoi jik saichung kisa su de samung keple do chukno hni ba tamang khabo o chare ba jamai ang ban sajungno nin nogo samung tangnan daraho hamjok hingga ba sajok sibile tabung kha digital ni jug charai rok sigida sob somena borok phun bai tongnai hai hinei bahai kya bo mobile payment tongna bo ang bo kamla hinje kisa sik de yok no hni siang bo kai bile borok no kai ri ba te bo samung ba bari sibile nin samujik ba khikrok bere na somoi kri kha bono khuri chari jangnai bono songui chari jangnai সমগ্র si bong tong sibile ngai busakai man tam mani tong sisa aha jamai abosung nang ba yang ba ke mili laise jeng chere rong ma bujongnai chere rok ungkha tabuk borok ungkha je chere phangjini bi tangya tuya khai tor phaibi nei rok bujigera jamai borok no nang ba yang ba ke bujogo se ma sasinai borok ta kunu siako borok hamjak laika kai rekha samai siku jamai sereng thangni bu gian tongna nangu te tam sasinai akon nung bu bujok di bujogo jamai himgana akon do jamai him chela so hortugo do cha nang thani ba nang liya do pa tabukhe aina nai se kolik jangi tongjau kha ha je mama te mobile nai musaboi tabukhe aina bus kamu se makhara thijani nang jang na ma na ke tam su kutung ma khaba je e thang pro kutung jak khai pro kutung jak amorong di obi chani bangi no ani kome sitra phayo na ram tu na ta nai malia sung nai mia tong di ma kon khung phun tong di oh am te tokra phung nai hamjak bang tabukna puila nok sibile noro no sai to na boyo gya tai noro ba tokra phung sa na boyo gya dokra jog rok ta hamjak ron cha himale khana ja hai puna sike hinai ne no simche khanawo engkang kata sana nanglia nor no khana ngi no khasi thangba siri tai ne simale no na akor thana bono tong ya se hinjai gai agila ni babu suno kun se khayan nangya aske hi hinjai gya thangna buan chulan gai ai ne ame thana thaya tăng lại vơ anh nương mà bị hinjai anh nó tong ya nương nó hamja kai ke ang bena tong nai na nương ma tong nai chadi ara hamja him di toti him di